Standard TV. Cuisine Plus. Un programme de coaching en cuisine kassaïenne. Apprendre à cuisiner et utiliser les ingrédients. Standard Cuisine. Votre émission. Chers téléspectateurs, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue dans votre émission Standard Cuisine. Aujourd'hui, au menu, nous avons les porcs épiques appelés en Tshiluba Nkese. Nous avons les champignons blancs appelés en Tshiluba Kampapa, ainsi que les épices pour assaisonner notre repas. Comme d'habitude, il y aura du foufou. Pour préparer les porcs épiques, nous allons commencer par les griller. On est en train de griller les porcs épiques. Regardez bien comment on les fait. Comme vous le constatez, nous avons déjà fini à griller notre porc épique. Bamane kujikija kusukula, tudi tupita mpindieu mu etape wa tuetu kukaseya. Apa tutukosa céleri, tukosa céleri bua kuela tuende tuela mu mu Ndio tukabasukula tukatuelule tutotukutuona kututumbu bwalo munyinyi mupishi. Apo tunajua tuetu bamane kujikuja kuseya nsenji wetu tukaba mwele ma tomate bamuteka pakati tupinjila usaba après 10 minutes tukumupelika. Apo biso wetu bamane kupya tutubiela muchibakuchi. Apapa tutuleja mutu balamba kampapa. Avant tuetu kuanji kukela mu mayi, tutuanji kutula tua ku mutu eku. Tua ku mutu etu tuni isoka ya bungi. Wewe mutuela kui mutula to soki dilu ya bungi ukamua kupita bilua nkeka. Apapa tutuela mayi mu kampapa. Bamane kuela mayi kakene kayi kateketa. Bua ne buloba buikale buende bupatuka mu kampapa. Apapa kampapa ketu kadi mu mayi katshidi kende kateketa patudi tujikija patudi tukapatula tutu munu mua tuetu kukalamba bimpe kadi kateketa. Batubele mafuta makunzi kayi matoke shetu. Tuetu bamane kulamba bajikija apo tukatuela mpindieu bakutu yetu. Chers téléspectateurs, mesdames et messieurs, fin complète de notre émission Standard Cuisine. À la dégustation, Van Frédéric Tshilanda. Ah, mais ça, c'est vraiment la très bonne viande. Elle est tellement bien faite que il faut la consommer avec beaucoup de responsabilité. Et puis, il y a les kampapa ici et les matela. C'est quand même tellement bien fait que il faut manger ces choses avec beaucoup de respect. On va manger quand même ces histoires avec beaucoup de responsabilité. Ça, c'est kampapa, non? Vous avez ajouté un peu de matela, bien sûr. Je sens un peu de matela là-bas. Mais le kampapa ici, vous savez, ça a une valeur thérapeutique. Ça soigne, c'est très important. Ça t'évite les empoisonnements. Généralement, si tu manges ça, et la manière dont c'est préparé, ça t'évite l'empoisonnement, je te jure. Tu peux en faire en quantité considérable. Et puis à côté, tu dis Nkese. Tous les jeunes journalistes ici à Kananga savent que nous avons introduit une nouvelle philosophie. Vous ne pouvez pas arriver à vous appeler journaliste si vous n'avez pas dompté les foufous. Ça, c'est clair. Je vous dis, cher ami, bon, vous pouvez prendre ça comme vous voulez le prendre, mais la vérité, c'est que lorsque vous prenez la pyramide d'Abraham Maslow, donc c'est une pyramide, vous pouvez vérifier sur Internet, cher ami. Non, c'est tout. C'est toute une théorie. Abraham Maslow a établi l'échelle des besoins. Et dans cette pyramide, vous verrez que les besoins les plus primaires, c'est les besoins physiologiques. Et c'est ça le besoin physiologique. Ça veut dire qu'il faut arriver à un moment donné pour dompter les foufous. Et le dompter de la plus belle des manières. Je remercie Standard Télévision pour ça. Je trouve que ça a été une très belle cuisine. Merci beaucoup, mesdames. Merci vraiment pour l'invitation, surtout pour me faire déguster ces histoires. J'invite vivement les gens à consommer Nkese. Et puis, Kampapa, c'est magnifique. J'espère que la prochaine fois, vous allez m'inviter pour venir prendre le gombo ici. Les moulembwe, j'en cultive une quantité importante chez moi. Je crois que je vais vous faire un don. La semaine prochaine, je vous amène l'équipe de Standard Télévision Cuisine, hein, je crois, quelque chose de ce genre. Je vous invite dans mes champs. On va vous donner une quantité considérable de gombo. Et puis, nous allons faire une très bonne cuisine et on va associer les gens ici. Ils vont constater, c'est magnifique. Standard Cuisine, bonne santé, bon appétit. Standard TV. Cuisine Plus. Un programme de coaching en cuisine kassaïenne. Apprendre à cuisiner et utiliser les ingrédients. Standard Cuisine. Votre émission. Mushikankunde Kabongo wa bidimu 16 muikale wenzela mushindu kampanda wa kulepesha ntanta wa buledi mumupesha kudi muntu udi kayi ne dimanya pa bidi bitangila dilepesha ntanta ya buledi kukadi ndambu ya matuku. Kunyima kua mumane kuangata mushindu wa kulepesha ntanta wa buledi wakumona tshijila tshienda tshishintuluka byakumutuma bua yeye kuangata manga abafika pakumona ye kakuyi dishintuluka wakuyi kumonangana ne mulunda wenda relais communautaire bua kulomba mibelu. Kabongo tshiena kumuna mutu to kudi bualu anyi? Ndi mumone tshijila tshanyi tshishintuluka ndingela menji ne bidi mua kuikala biumbukila ku mushindu wa kulepesha nawu ntante wa buledi undi muangata. Kupitshi kusamisha mutu to bitu bienzeka kadi muntu uvua mukupesha mushindu eu kavua mukumvuija malu onso adi awutangila anyi? Bumalu kayi avua akengela bua yeye kungambila? Tshilejelu malu adi atangila londapu ludi lukengela dibi didi muntu umvua nshintulukilu wa mubidi wende kunyima kua yemana kuangata mushindu wa kulepesha nawu ntante wa kulela. Ki mungambila to mpindieu ndi mua kuenza tshinyi? Bikengela uya pa lukasa ku nzubu wa bukole bua mubidi kudi munganga mulongesha pa malu adi atangila lulelu luelela meji. Twasakidila wa bungi njinyamu mpindieu. Bawetu badi benzela mishindu ya kulepesha ntanta ya buledi dimukayi wewe mumone dishintuluka pa mubidi weba kunyima kua wewe mumana kuangata. Mushindu kampanda wa dilepesha ntanta wa buledi, nyemena ku nzubu wa londapu udi ne munganga mulongesha pa malu a lulelu luelela meji bua wewe kupeta londapu ludi lukumbana.